Hello sopi u le naote, tunin jong Love Story Part 1 ina ngaikhom u chu. Thusim ana boi jep jeh in Part 2 hi deiphat na hung ki upload jou lou ahitah jeh in Part 1 hi ana ngaisa hon ina suhmil diu jong kana tahsan in, ahinla ijemtia nangman pha nasah lou le Part 1 hi ana kat chai in lang Part 2 a pat ana ngai dingin kahin tem e. Chunga chol lhanu in nalang jing e. Full episode thanom tah in ana ngaikhom kit tau hite. Thusim pai min ko. Thusim hi apatna pat achaichan hin ngaisuh dingin kahin temsuh kei uve. Tun thildang seibe louvin athusim langa ana lut pan tau hite. Kum 10 ache tai, tahmel in la ikimu thei lhon tapon. Ikitepna chol lhanu in alang jing e. Hoiya um nahim? Dama hinkho naman jing hinam? Lainat aum e, ipi jeh a hiche thu hi hung kisei ham het nom le thusim achaichan ana ngaitan. 15 years ago, thinglhang kholen beh louvin in 50 vel ho khat ahin thusim chu ahung kipan tai. Boi, kithouvin, naloi hon pam in nangah uve, kinchel in kithouvin lang, an hung kineh diu tia kachunun ahin kou u chun, kei jong hema, chuti a kihung doh kom beh le nom in nei umsah jeh u, hostel a kium khop set jeh a, nang kom beh a nom a kium hen kiti. Hostel a um sangin ahah joh e, ti a chun phunchel chul a kalupna chunga kona kahung kithou doh in, kanun jong, naloi nagol Gogo chun, Jun chuti a hung doh petpet na, lom hin juisah u hen o, achuti lou le loi le gol jong eihai milgam diu ahitai, ati uve. Hijeh a chu tu mama a, tuni nikho a naloi le nagol ho toh lom najui diu ahi e. Naloi hon polanga nangah ngah jing uve, nangah lel diu ahitai, kigong chai in lang, chen, kei le napa jong eiho jou lang louva kache lhon ding ahi, tin kanun jong thinglhang uniform chu ahin petai. Jungle boot le natohna ding von ajat jat le lou ham bona ding tucha, chempong, buchun chu eipen. Kei jong thanom tah in kaloi ho toh lou lam kahin jon tauvin ahi. Lou mun kalhun jouvun keiho jong kipat ding kati un. Hiche pettah a chun nungah li hi ahung lhung un. Kaloipa chu lomkai ahi jeh chun amahon jong, He u Sem, kahung gei uvem, ahin ti uvin ahile, kaloipan jong, Navai gei pouve, kipat ding kati bep laitah u ahi e, ahin tin. Hiti chun nungah li ho lah a mi khat chun, Ale kipat talou diu ham, ahin ti chu, a-o chu kajah a chun kei jong kahung kihei in, ahung vaigei ho lang chu kaven ahile, numei ho li lah a khat nu chun kalunggel jouse ala mangkhel tan. Ahoi dan chu, malai a kisei minthang, ahsi jol ning kamu hile akilom e. Kaloipan, Bai, hei, hungin kipat tau hite, ahin ti chun, kaumna a pat a kahung kingdoh jengin ahi. Hiti chun keiho jong nilhum keiyin louna chu kahin tong un. Nilhah lam ahin kile phat ahitan. Keiho jong in lam jonin kahung kile tauvin ahi. Lampi mun khat ahin kemdon a, waiting shed khat ahin nungah li ho chu ana touvun. Ken jong, Nao, nalel u ham, napo u gihsa ham, tia kadoh a chun, aloi ho thum chun, Kalel pouve, He u Go, hung tou vo, kichol ute, ahin tin, kaloipa toh keini jong amun a chun kakichol lhon tan ahi. Ken jong, Nao, ale naloinu min hi ipi na, ikhouva la kamu kha lou, ole, kho la hung ham kati a kadoh le, aman jong, khola hung ahipoi. Hung chengtha ahiuve, lhamasah vela chu hung kichaulut ahiuve ahin tin. Ken jong, O, ale keini hi mithah kei lhon ding ta hilana, ti chun katot khom un. Nao, ale namin ipi ham, tia kadoh a chun, aman jong, Heu, Hoise kahi e, nang min la ipi ham ahin tin, ken jong, Kei min chu Gogo, nu le pan Boigo tin eikou jiuve, tia kasei chun, kaloi hon jong, Vau, mi chu la na romantic thet in, ti chun eihin hoh tho un ahile, Hoise chu ajachat thim, kipah thim a khun aum in, kei vang Hoise kamu a pat, Love is first sight atiu chu ahitai. Keiho jong kahung kipatdoh kit tauvin, in lam chu kahung kile pum un, lamkah a hin kahung kidaito un. Hiche ni chu Hoise chu ajao jeh ham, in lam kahung kile u chun jong, lampi jong anai chom in kahe in, keiho jong in kahung lhun jou un. Jan teng Hoise te in a kisuto dingin kakitemto un, in lam cheh chu kakijot tauvin ahi. In kalhun jou ahin kakisutheng in, an ho chu kakineh chai chun, kei jong Hoise te in lama laitol leng din, amaho in lang chu kajon tai. Kaloipa hi kahopa in, Bai, nakijo hitam, hung o nakijo tale, gavahdoh u hite katin. Kaloipa toh keini jong Hoise te in lama din kahung lhon tan ahi. In kalhun lhon a chun Hoise le aloiho thum chu ana um un. Keini jong kalut lhon jou ahin, Hoise in, Hung tou lhon o heu, ti chun touna eihin pe lhon in, keini jong good boy tah a chun kingop thet in, koiva kibeng lha bang a chun thipchetna katou lhon le, Hoise loinu Hahat chun, Heu Go, ipi neihin kineh khah lhon ham, nathipchet lhon e ahin tin. Kaloipan jong, Tuning natoh chu alel val hinte, kaloipa hin ahin tin, ken jong, Ahi deh poi, mo a sei ding tam val a le, ima kasei lou ahi tin, keini jong chomkhat katou lhon jou ahin, Hoise nu le pa jong ahung lhung lhon in, keiho jong ka in cheh chu kahin kijot tauvin ahi. Hitichun sun le hin na katung jiuvin, jan le Hoise te in a laitol len chu ahi jing tan ahi. Phat le nikho jong achal chal in, Hoise toh jong kahung kibop bop tauvin, aman jong eihin ngaidoh chu ahitan, ahin, gu a kakilungset lhon vangin, kamcheng a vang seidoh ding kanom ji lhon pon. Khatvei a khat mo jou lou chu kahi lhon tai. Gu a la kilungset, atah a la kisei ngam lou, sun le lom vai kon kakon jeh un. Kalom kon jeh nau mun ahin, Hoise toh keini kikah a chun, kaloipa le Hahat, aloimi ni bana Hoise apangin, ken kavet phat le ama akihei mang jin, aman eivet phat le kei kakihei mang jin, hitia jachat tah le nomtah a hinkho kahin mangto peh un ahi. Phat le nikho ana chal bangin, kei jong kakilena ding anai tan. Nilhah ahin kaloipa toh Hoise te in lama din kache lhon tan. In kalut lhon le, anu le apa Hoise ana tou un. Hoise in eimu lhon phat ahin, Hung tou lhon o heu ahin tin. Katou lhon in ahile, anu le apa toh keiho chu kahung kihoulim khom un. Chomkhat jou ahin, anu le apa chun, Keini ana kichol masa lhon tange tin, imu dingin lupna lang ajon lhon tan ahi. Hitichun kaloipan jong, Si, nom hinam ahin tin, Hoise in jong, Henge he u Sem, anom abah ahi jenge, nangni la ahin tin, kaloipan jong, Henge anom nai, Ahin, anop lai tah em, jenga pat anopna chu hung dai tante, atin ahile, Hoise in jong, Heusem, nasei dan chu kahethem mo nai, iti dan a ong ahin tin, kaloipan jong, Se, jing le kaloipa athemjilna banjom dia che ding ahitai, itile hung kile kit ding ham akihepon. Kum ni, kum thum jong himai thei ahi. Hijeh a chu tuni lha a hi vailhahna dia loiho em kahin chot lhon ahi e tin, ajona a nangho em kahung lhon ahi e. Jing le loipa Gogo hi che ding ahitai, ati chun, Hoise chu kaven ahile, amitna mittui aum a, alhilon lon teina dia akitim dan chu kaven ahile, angkoiya alhei chu thipeh ding kanom tange je. Nao, nadalha ponge tin kilhem le kanom e, hinla, gu a kakilungset lhon vanga, kalungset e tia lungset hinkho kaman lhon lou ahijeh in, akoi din jong ahah lheh e. Hiti chun, ken jong se, jing le kachena ding jong lam asao ven, che lhon tange. Jing le neihung thah tana, ole, naboi dem tia kasei le, vengam lou sasa nahung kihei in, Heugo, kaki-ona ahile, hung nange tia kap lha dehdeh puma ahin sei chun kalunglai gil bangin adap e. Hichun ken jong, Nao, mangpha to, che lhon tange katin, kahung doh lhon tai. Kaloipan bai, Hoise hi nalungset in, aman jong nalungset in, seijing tang o bai, nalungsetna chu idinga na im im ham tia asei chun, ken jong bai, phat le nikhon eihin toh lhon nante katin, inlam chu kahin jon lhon tai. Jingkho jong ahung vah tan, kei jong geithim tah in kahung thoudoh in, gari a kapot ho kakisem in, bus station lama tin kahung kipatdoh tauvin ahi. Hoise le kaloipa hung ding ham tia kakinunghei a kavetvet vangin kamu tapon. Bus station kalhun jou ahin, bus a kakaldoh in, kanu le kapa akile lhon tai. Ken jong headphone kakisuhto in, lhasetah a chun la chu kangai tan ahile, Heugo tia eihin kikou chu kahin jan. Ken jong kaga ven ahile, Hoise le aloi mi ni toh kaloipa chu mitlhi vadeh duh puma ana din chu kahin mun. Kei jong kalhi chu kakithe in, Hoise in, Nangpa hi o, hichan kikivop ma, minute 10 cha jong mi nangah jou lou ham, genthei tah a gari neo a nei kidel chah u ahin tin, kaloipan, Bus kipatna ding 30 minutes avat nalai e. Hung o hotel a tou u hite ahin tin, keihon jong hotel mun lam chu kajon tauvin ahi. Hichun keihon jong nehthei chu kakilah un, kilhalel tah in phat chomkhat chu kamang khom kit tauvin, kaloiho din ima hipon tin, Hoise le kei din vang lungsung chu meiya kihal abang jengin, hitia kaum pet laitah u chun, bus jong che ding ahitah jeh in, keiho jong kakivailhah un, kaloipan jong bai, Hung vang phan lang, mi lolhing tah hung hih o, naloi le nagol hon kakineppi uve ahin tin. Hichun Hoise in ahin nailut in, tollang chu aven, amitlhi akithe in, Heugo, hichan loi le gol a ikivop sunga nalungnop mona ding le nalunghanna ding kaboldoh le nei ngaidam tah o, Heugo. Chete ding chu la nahitan, hung vang phan lang, naloi hon kahin ngai jing uve, ti hi hejing in o, Heugo. Vaigei lheh jongleng tia kakhut ahin tu in, Heugo tia thu asei got pet na chun, bus conductor pun jong, Sir, che tau hite, nang bou kangah u ahitai, ahin tin. Ken jong, Se, kap kap tahih em, Ka best friend nahi e, ken jong kahin ngai uve. Ven, kahung kile ding neina ngah jingin tin, bus a kakal doh tan ahi. Kaloi ho jouse chu alhilung lou koima aum pouvin ahi. Hoijih vang lungset mitlhi kham jou lou chu amit a kon ahung lonlhah chu ahitai. Lungset la kichan ngal, sei la kisei ngam lou, numei nun jong lung la alungset, pasal pan jong lungset la achan kit, aseidoh ngam umlou. Kikhen ding kon vailhah vang koi din nom deh ponte. Kei jong airport kaga lhung tan. Airport a kon lennan Delhi chu kaga lenglut tan ahi. Phat le ni jong achal in kei jong themjilna ho aban kahin jom kit tai. College first day ni a chun kavetna jouse lunghel nan eibom in, class jao jong anom jou tapon, thu kisei ho jong ipi kisei ham kahethei tapon. Class kichai hin kaloipa Mimin chu ahung in, Go, tuchung 1 month chuti naga potdoh le nakikhel bouve, ipi ti nahi ham, ahin tin ken jong, Bai, ima ahipoi, kalunghel a le katin, kaloipan Bai, nang alunghel theilou nahim kati le, koi nangai a nalunghel ham ahin tin ken jong Bai, ti a chun in langa kaum sunga kakimanchah dan ho abona kaseipeh tan ahile, kaloipan Bai, chuti ahile nalungsetna chu naseidoh jeng ding chula, ibola na im ham, ale phone call a kihoumat thei hilou ham ahin tin, ken jong Bai, phone jong achoi hih e, chule kakhou jong network lut lou ahi e katin. Aman jong, gel thupi val da tan, in lam nakile phat le nalungsetna ho chu sei dingin koi jing tan atin, ken jong kaloipa thusei chu dih kasan. Lolhing masat a, hiche phat le lungsetna thu sei ding ahi e, hitin kigelgel le aphatchomna ding la aumpon tin, hoisemilna din loi le gol ho toh nomin kahung lha tan ahi. Ken jong ama chu ol ol a kahin haimil huhui in, hitichun phat le ni kum le lha achal bangin kum 3 jou ahin kei jong in lama kahung kile tan ahi. In kalhun a chun kanu le kapan vailhun na maicham eisempeh lhon in, kaloipa jong ahung in, maicham kasem chai uva hin, kaloipa koma hin Bai, hoise damdam hinam tin kadong in ahile, kaloipan jong, henge, adam nai e ahin tin, ale Bai, kahung lamcha jong hi ahet lou ham, idia eihung vailhun lou ham katin ahile, Bai, tulai natoh kiboi ji val a, akoi koi jong kidon lou ahi e, toh le tham kiboi val lente natin, ken jong kahethem in ahi. Kaloipa koma Bai, jing le hoiya nache ding ham katin ahile, kaloipan jong, jingkhu Christmas a dia houin decoration bol ding ahin, khanglaite ikimcheh diu ahi, ahin tin, ken jong henge Bai, kahung ding ahi e katin, kaloipan jong in lam chu ajon tan ahi. Jingkho jong ahung vah tan, kei jong houin lam chu kajon touvin, nungah gollhang ho ana tam lheh jeng un, kei jong kaga lutna chun chibai hi eihung bol un, hitichun nomtah hin kahung kimangcha tauvin. Nilhah langa hin kaloipa toh vadunga kisil dinga kache lhon in ahile, Hoise le aloi ho ana um un, ana kisil chai chen un, ken jong, Se, nadamdam hinam, tuning chu kamudoh hih e katin ahile, Hoise in jong, Aija heu go, itia nahung na, nunglam cha jong kihelouva, tuni chu kapa damlou, hijeh a chu kahung vahdoh theilou chu u. Heu go, nilhah le ina hung kholai leng tana, ahin tin ken jong, Henge, kaloipa toh hung ding kati lhon hija, houin kai kikhen phat le, Lenkhom akipat kah in hung lhon dange katin, amaho jong in lama ache tan ahi. Hichun keini jong kakisil chai lhon jou ahin, nilhah kaikhom akipan tan. Kei le kaloipa jong houin kai din, in a pat na chun kahung lhon in, hitichun houin a program ho banei cha chun ahung chal lhan. Kaikhom chu ahung kipan in, hoise chu kahol le len ahile, houin sunga kamudoh tapon ahi. Alangkhat a kikhop kikhen jou ahin, kaloipa toh keini jong hoise te in chu kahin hopa lhon in ahile, hoise pa chu ana dammo, ana lel lheh jengin, keini jong chomkhat chu katou lhon in, mi chu ahung sao sao un, keini jong mi atam val phat in, in a pat na chun kahung pot lhon tan ahi. Lenkhom ho jong ahung kipan tan. Kei vang hoise ahung jao lou ding kahet jeh in, kathanopna jouse abei suh tan. Kei jong hoise te in lam kajon phei in, hoise koma chun, Nao, hepa chu aha lel ham, itia dammo hitam, tia kadoh le, hoise jong ahung kihei in, Hung tou o Heugo, lenkhom a nache lou ham, ahin tin, Henge, kache tapoi, kati le aman jong, Ipi dia nache lou ham, nang beh nom a nagalhat di chu la, ahin tin, ken jong, Se, akhoh poi e, nachanga na um ding kagel le, nommo kasa a le, kahung ahi e, henu la ong, kati le, Heu, henu jong adam thim hi e, hijeh a chu kakicholcha ahitai, ti chun keini jong tapkong a chun mei chu kakioi pum in, nomtah in katou lhon tan. Akidei kahi lhon lou vanga, kakihou lhon jongle, akingai tabang bep chu kahi ji lhon tan ahi. Hitichun, phat le ni jong achal in, Christmas akichai jou ajing ahin, mipi chun hoise te in lam ahin del tauvin, kei jong kalung adong in, kaloipa kom in, Bai, ipi ti ham ibol a, hoise te in lam jon a mipi khu kikhom ham, katin ahile, kaloipan, Bai, hoise pa chu anatna alel val a, damdoh ding atahsan lou u ahitai. Hijeh a chu atoupi dinga mipi chu kikhom u ahi, tin ken jong kaloipa chu kakipui in, hoise te in lam chu kajon phei lhon in ahile, in mai kaphah lhon le, hoise le anu kagin kaja lhon in, oltah a chun insung kalut lhon tan ahile, hoise le anun tongdon theilou tol a apa lungdamsa ana kapi lhon chu kamu lhon tai. Hichun kalai ana lheh in, hoise chu aloi ho le khosung nupi hon alhamon un ahinla, lhepbe hoi ahi tapon, hoise anun jong amitlhi pum a chun hitin thu asei tai. Hoise pa, hung thou o. Nachanu akap kam e. Aka ding cha jong naphal lou hilou ham? Ibola tua hi neidalhah lhon hitam? Nachanu le kei khankho ding hin ven. Neivet jou lhon hinam? Hoise pa, hung thou o, tin alhem ding bei in, naosen kap bangin akap lha tan ahi. Hitichun, nilhah lam ahitan, thibuina kin ho jong akichai tan. Jan teng khangthah ten hoise le anu lhamon dingin khangthah te lenkhom kaga bol jiuvin ahi. Hitichun, phat le ni jong achal jingin, hoise hi apa athi kal lhanga hi ache tan, hoise le anu jong apa puldouna ahung dailha dom lhon tan. Hitichun, hinkho chu nomin a-in mang kit tauvin ahi. Phat le ni achal in, Valentine's Day ahung lhung tan, kaloipan, Bai, tuning Valentine's Day ni ahi toh kitoh in, hoise komin nalungsetna sei jing to, ajou nabai gei ding ahi, tin ken jong, tuni nikho a kasei louva ahile, nidang seina ding phat aum talou ding chu kahen. Kei jong lungsetna thu sei ding tin kakigel lha tai. Kaloipa koma chun, Bai, nang hoise nahin koupi o. Khopam langa kemsang chang khun eihin koupi tau bai, katin, kaloipa jong hoise kou dinga chun akigong doh tan ahi. Kei jong tuning kasei lou le, iti in kisei taponte katin, smart thet in kakigong in, rose pahcha khat hi hoise a din kahin kichoi in, kemsang kidona mun lam chu kahin jon tan ahi. Amun kalhun a chun kaloipa toh hoise toh aloinu chu ana um lhon in, kaloipan jong, Hung kihou nop lhon o, keini anoi lang jep a khun ana tou lhon inge, tin, amani jong anoi langa chun apot paipai lhon in, kaloi teni apotdoh lhon jou ahin, kei jong thupi lama chun kalut tan ahi. Hichun ken jong kakhut na kachoi rose pahcha chu kapen, Nao, Happy Valentine's Day, katin ahile, hoise chun kipah tah in, Kakipah e Heugo, kilom mo sana, ipi seinom nanei ham, neihin kouvin ahin, tin ken jong, Nao, phat chot a kon nakoma sei ding kati le, kiphatlam nan kadim ji e. Chule loi le gol a ikivop jing lhon jin, ajo le loi le gol hina jong mangin te tin kana kicha ji e. Venchi, tuni a kasei ding hi nangaidam lou maithei, hijongle kasei ding hi nei ngailhah pi in, tia kasei chun, hoise in ahin ven, Heugo, nakiphalam vale, seiyo, seiyo, ibola kalunghan ding ham, seiyin, kangah lel vale, ahin tin ken jong kalungsunga lhinglelna kakisahna jouse akoma chun kahin sei pan tai. Nao, kahin mu ni a pat lungset kahin channa hitai. Ven, mite bangin lhinjouna ima kanei pon, hinla mi din ima hihih jongleng, lhinglel keiman kahin lungsetna hi thi chana tuhdet jing ding kahi e. Nao, kahin lungset e, nalungsetna kachan thei ding ham, tin hoise chu kaven ahile, akihei mangin, chomkhat jou hin keilam ahin ven, amitlhi lungpumin hitin ahin sei tai, Heu, amitlhi lungpum pum a chun hitin ahin sei tai, Heu, nei lungset kakipah e, ven, kasunlelna a kasei ahipoi. Genthei ni hihen, nop ni hijongle, nei dinpi jing ding hinam? Tuhin nei lungsetna hi nasanpeh jongleng, khonung le kalhiso nadi ahile vang, tumaman lungset in nathusei chu kinunglah tan, ahin tin ken jong, Nao, nei sunglel hih in, ven, chunga chollhanu le ivel a thingna louna in eihetpeh lhon in, tin, leiset kichai kahsen amaho hi kalungsetna melchihnan pang mai uhen, ven, kadam kumkhon nalha ponge, nao, thi chan geiya dia lungset kahin channa hitai, tin, hichun hoise in, Heu, thi chana nei lungset ahile, nalungsetna chu kasange, heu, nei lungsetna hi thi chan geiyin tuhdet dinge, nasei bangin thingna louna chunga chollha in ikilungsetna lhon hi adihlouva aumle, thu tan mai hen, thina tailouvin kikhen poi hite, Heugo, kahin lungset e, ahin tin ken jong, Nao, kakipah e, keiya nu nahi tah chu lana, katile, hoise in jong, Henge, keiya pa nahitai, ahin tin, hitichun nomtah in lungset hinkho kahin mang lhon tan ahi. Niseh le lom kajui ji un, keini din vang ibol jouse lungset khat toh kitongkhom ahi jin, anopna jong ajat chom jin ahi. Lungset hinkho kahin man lhonna lha gup jong ache tan. Khosung mipi hon jong Ka kilungset lhon ahi, ahelou koima aum tapon. Loi le gol hihen lang, khosung nu le pa te hijongle, keini ka kingai, ka kilungset lhon ahi, aphatchat lou koima aum pouvin ahi. Hitichun, kingailu tah le kilungset tah in, hinkho chu kahin mang lhon in, lom ikon teng, hoise in kabu chun apo jingin, in kile lang teng, apoh ding thing katanpeh jingin ahi. Hitichun, kingailu tah le kilungset to tah in, hinkho chu kahin mang lhon jingin, khat beiya khat mong lou, khat umlouva khat chu mong jou lou ahi. Nikhat hi hoise in ahin kou tan, kei jong kaga che in ahile, amun kalhun a chun hoise achanga ana um in, Se, ipi thu hitam, tia akhut chu katuh in ahile, ama chu ahung lhasuh in, Ken jong nao, ipi thu ham, ipi dinga nalhasuh ham, tia chun alhi kathehpi in, ken jong, Nao, ipi ham nachunga kabol khel um, aum jongle seijin, tia kadoh a chun, hoise in jong hitin ahin seitai. Heo, tuning a chun kapalen ahungin, kei le kanu hi puidoh ding ahung seitai. Jing le che paipai ding ati e, heo. Ka in ngai vale, kache nom poi, heo, tia chun akap pumpum in, eiin angkoi in ahile, Ken jong nao, hoija napui got ham, tia kadoh le, aman jong, Kapa aumlou phat a, amaho koma um dia eipui got u ahitai. Kei le kanu hi amaho koma um ding kahi lhon tai. Heo, kanu jong anom poi, hinla kapalen in hilai a na um lhon a, nagenthei lhon val ding ahi. Keiho koma um lhon in lang, hilai a na um lhon le, kiviltona jong ahah val in, hijeh chun keiho koma um tan, tia avel vel a asei phat in, kanu jong anom a ahitai, ahin ti chun, ka hinkho akilamang toh kabang jengin ahi. Nao, nidan khat cha jong nang beiya kimong jou lou, tua hetphah louna muna nache ding chu kei i kati ding hitam? Nao, nei dalhah jou ding hinam, tia kasei chun, Heo, iba ilo ding ham, agenthei dia laitan kahi mai e, ahin tin. Hichun ken jong, Se, nei dalhah sangin, hungin kicheng ta hite, nei lungset le neihin jui tan, tia kasei chun, hoise in jong hitin ahin seitai. Heo, kalungset louna hipoi, tun eini kicheng le hem, kanu khu agenthei val ding ahi. Kapa pul adou bon bang nailouva, kei jal a kilhamon ji ahin, tua ken kadalhah le, ipi a kilhamon ding hitam, tia asei pum a chun, kalungset sese chu ahung kap lha tan ahile, ken jong hoise thusei chu kagel le dih kasan. Hijeh chun, kalungset kangai lheh vangin, hitin kasei tai. Nao, kap hih in, lunglen in boi, tuni a genthei ithoh lhon ahi. Nikhat ni le nom a ilenkhom ni lhon teng, thusim banga isei lhon ding ahi mai tai. Se, kap kap tahih in, kalungset jing ding nahi e, katin. Aman jong alhi chu ahin kitheh hul in, hitin ahin chei tai. Heo, nei sumil hih tan a, ahin tin. Akhut na khut jem khat hi ahin ladoh in, eihin bupi tan ahi. Hichun aman jong, Heo, hiche khut jem hi kei mel a ana kichen jingin o. Ikimu kit kah sen, hiche aum lai sen, keiman na umpi jinge ti geldoh jingin o, tia ahin sei jou chun, ken jong kangong a ka-o khivui chu kalan, angong a ka-opi in, hahsa lheh jongle hitin kasei tai. Nao, hiche khivui hi aum lai sen, keiman ka umpi jinge ti geldoh jingin o. Ven, kakitem e se, nang haimil a angdang kakoi le, chunga chollha le, Thingna lounan kathu tan mai hen. Kangkoi toh laigil kanei louvin, um mai inge katin kakitem tai. Hichun Hoise in jong, Heu, kalungsetna hi nanga kona kichon mang tahen, nang haimil a angdang kabel le, chunga chollha le, thingna lounan kathu tan mai hen. Nang tilou angdang kabel le, kadamsung kumkho sotda mai hen, tichun ahin kolin, ama chu akap lha tai. Lhepbe joulou chun, chunnu ngaiya naosen akap bangin akap tan ahi. Hichun alhem ding sang umlouvin kalheso lhon tan ahi. Chomkhat jouva hin, kei pasal jou katin, kalhamon tai, nao, lungneo hih in, ven, phat khat le lungtup, imolso lhon tei ding ahi, kap kap tahih in, tia kalhep vangin, Hoise in eidalhah teng, hinkho iti kaman a, noma kalenna lhon ho kamu teng, ipi a kakilhep ding ham, tia kagel ji teng, kei jong kalhei in eidonbut ji tan ahi. Jan jong asot tan, nao, che tan, jing le lamsao jot ding nahin, kichol vah in, tia kasol a chun, ama jong lhasetah a chun, kaum lhonna a pat kakikhel lhon tan ahi. Aman jong inlang ajonin, kalungset pen Hoise in khoman ding dan kigelin, kei in khoman ding dan kagel le, lhasetna jengin bou eibom jin, jan jong nomin kachol thei tapon ahi. Jingkho jong ahung vah tan, Hoise jong che ding ahitah jin, Hoise Palinte kholang hi Burma lang ahin, Burma lang alhun phat le, phone call a jong kikihou mat lou ding chu ahitai. Ajeh chu, keiho khosunga lah phone aumpon, Hoise in lah phone lah achoipon, choi jongle, Burma lang alhun phat le, sim akhel ding, kihou matna chu hahsa lheh jing ding ahitai. Hitichun, Hoise te jong che ding ahi phatnin, kaloipa toh counter a kaga thah lhonin, hichun Hoise koma, Nao, che ding chu lah nahitan, Burma nalhun phat le, phat ong nanei teng, hilaiya nahin text ji tao, tin ka Facebook ID chu kapetan ahi. Hitia milah a kakihou sot lhon le, koi kidonbut louva, kalhiso gel lhon ding kakihet lhon phatnin, thipchet in katou lhon tan ahi. Hichun phat chomkhat jouvin, che ding ahitah jeh un, ngai ing katin hahsa lheh jongle, vailhah lou thei kahilou jeh in, kalungset pen Hoise chu kavailhah tan ahi. Nao, damsel inlang, nomin hinkho hin mangin, kalungset pen nikhat le, lungtup imolso lhon tei ding, kinemin ana ngah jing inge, tia kasei jou chun, Hoise jong amit a kon mitlhi ahung lunglhan, achaina din, abenga lonlhi chu kathehpi in, amaho jong akipatdoh paipai tauvin ahi. Kalungset pen Hoise atouna gari chu kaven, kalhi chu ahung lunglhan, Nao, hinglai puldo ding chu ihimai lhon e, Boi, nachunnu hinkho man ding khohsah jal a, genthei ithoh lhonna hi chung Pathen in hin hejing tahen o Boi, tia chun, lhiso pumpum in, inlanga chun kakinungle tan ahi. Inlam kahung lhun phatnin, angol chu kabang jengin ahi. Kabetna jouse angoi jin junin, Hoise kangai balin, an le tui jong ne nom lou le, tui jong don nom louvin, genthei tah in hinkho chu kahin mang tan ahi. Hitichun, lom kona kache tauvin, kei din vang muntin jouse, puldouna ngenin hinkho kahin mangin, loi le golten eilhamon jiuvin, kei vang thi ding bou kanom ji tan ahi. Hinlah, kei thileng Hoise hi ipi chang ding ham tin, puldounan kamah thah den jin, lunggel gentheina asan val teng, katahsa jong ana gop lha jengin ahi. Ka chonnun boi, kiha gel val hih in. Phat khat le lungtup na molso lhon na nate. Nang le nang lungmonna kipen. Na genthei val ding ahi, ahin tin, ahinla kei vang hinkho iti man ding ham ti cha jong kahe ji pon. Jan khat hi hoise aum laiya, kana tou jing lhon, kem chunga kachen. Hitin kasei tai, nao, tahmel in la ikimu thei tapon. Ikitepna cholhonu in alang jing e. Hoija um nahim, dama hinkho naman jing hinam, ti chun lhepbe jou louvin, naosen kan kakap lha tan ahi. Hitichun, kho jong ahung vah in, kei jong kahung kithoudoh tan, jingkho avah in, kei dia kipana ahin lhut chom deh pon. Hichun kei jong, hoise hol ding tin kakigong tan ahi. Ken jong kanu le kapa koma hin, he nu, he pa, kei jong ji nei thei kahi tan, nagel thei lhon ding le, masanga khosunga kon, ana pon hoise, ahola che ding kahi tai. Na phatchah lhon lou ding jong kahe nan, hijongle, hoise tailou koima, lungset jong kachan thei poi tin, kanu le kapa komin kasei tan ahile, amanin jong kathusei chu eiphatchah peh lhon in, kei jong hoise hol dinga chun kahung kigong doh tan ahi. Hitichun, gari a kahung kitol un, amun chu kahung lhung un, Burma kahung lhung jou ahin, ken jong parking a kon, eimi kathim hol tan ahile, mi khat hin bazar a me ana joh chu kahin mun. Alim chu kaven ahile, eimi hi dinga kagingchan, ken jong ama umna lang chu kajon phei in, he u, eimi nahim katin ahile, Kol pao a chun eihin houpin, ken jong English pao a chun Kol pao kahet lou dan chu kaseipeh in ahile, aman jong English chu thomo sasan ahin tho in, Kuki kahipoi ahin tin, ken jong ahile umna ding la kahepon, Kuki ho khu hoilai ham tin kadong in ahile, aman jong Kuki ho khu chu agamlha e, hijongle lhunna ding nahet lou le, tujan chu kei koma na um thei ahi tin, ken jong umna ding kanei lou toh ahile, ama nung chu kajui tan ahi. Jan jong ahung hitan, inneipa phone chu ahong in, aman jong alan, Burma pao a chun ipi ham asei in, kei vang kaki imut doh tan ahi. Jan pung 11 vel ho ahin, kot chu ahung kihong in, ken jong kaven ahile, thingnoi gamvah ho chu in chunga ana dimset tauvin ahi. Hichun kei chu eiman un, camp langa eipui tauvin, amun kalhun jouvun, thudohna chu einei tauvin, thingnoi ho chu kichat aum lheh vangun, eipao Kuki pao a eihou jiu chun, kalung chu among dom in ahi. Hichun alah uva alamkaipu chu ahung in, thu eidong tan ahi. Hibang gal khoh laitah a, nang India mi, hilaiya Kuki hol a hung nahim, ipi ham nangaichat, CID nahim tin, force tah a hun eidong un. Ken jong hitin kasei tai, Sir, ahipoi, kei hi India a kon Kuki chapa kahi, ima lungthim se jong kagel poi, lungset khat kanei in tin, Hoise toh kakilungset dan le thusim abona kaseipeh in, hijeh a chu Burma hung lut kha kahi katin ahile, lamkaipun jong hitin ahin sei tai, Gollhang, nang hi mi vangpha nahi, keiho kaum lou u hile, jingkho avah le Burma sepai hon namat diu ahitai. Tun, mona bei nahi jong kahe tauvin, eiho kikah a aboi ding aumpoi. Ahin, tun nalhadoh leuveng, na hinkho hi jinga jong kichai thei dinmun ahitai. Burma sepai hon namumu nauva, na Thadou ahitai. Hijeh chun nang thu ahitai. Hilai a na um ding ham, ole nangma thu a na kile ding tam, atin ahile, kei jong ka kigel mo leu tan ahile, pasal khat hi ahung in, Bai, ipi dinga na kigel den ham? Hilai a keiho koma um le chun, hoise jong i holdoh thei u ahin. Hi koma kon na potdoh le vang, na hinkho kisei thei lou ahi, ahin tin ken jong athusei chu ka gel in ahile dih kasan. Amun a chun ka um den tan ahi. Hiti chun, phat le nikho jong ahung chal in, training ho jong kahin bol in, training kabol chu ahah lheh jeng in, hinla hoise mu ding kinem pum in, hah lheh jongle kapang jing tan ahi. In lam jong kangai in, hoise jong kangai in, kei din vang hinkho hahna ngen ahitan ahi. Phat le nikho jong achal jing in, thingnoiya kana panna jong kum 3 chu ana lhing tan. In lama kanu le kapan jong thingnoiya kana pan thu chu ahin he tan. Ahin, upai umlou jeh a kapan ahi ahet jeh un, ima chu alo thei pouvin, ajeh chu akisei banga kanam mi galchatna kana jao le kahinkho suhchatna ding hoise jong Pathen in pha asah le kakiholdohna ding lampi umsun chu ahi. Nikhat hi officer ho a kon order khat ahung tan. Loi chapang ho khat ahung in, Sir, lekha officer ho a kon, ahin tin, kei chu ahung pe in kaven ahile, athu chu hiti ahitai. SM Gogo, Thingpuibung a operation ding, mission a nangho hina a nache diu ahi tin, thu chu ahung kithot tan. Officer a kon order ahi jeh in, keiho jong kakicha tauvin. July lha ahem, chulai, go ajuh in, keiho jong chelou thei kahi talou jeh un, kachapang ho kom in hitin kasei tai. Officer ho a kon thu hitin ahung kisei tai tin kaseipeh in, hiti hi ahi jeh chun, eiho jong mi 40 iche diu ahi katin. Hiti chun, keiho jong gal laitah ahi toh, ARMS lhingset in kakigong un, keiho jong kahung tauvin ahi. Gari li a kahung kitol un, mun khat a chun gari chu ache thei tapon, keiho jong keng lama kahung kijot tauvin ahi. Jan jong ahung hitan, go jong ahung jun, chelou thei kihi kit lou jeh in, raincoat chu kahin ki-ah un. Gal laitah ahi jeh in, torchlight jong vah ding ahi thei pon. Jan pung 10:30 ho vel ahin, Thingpuibung chu kaga lhung un. Kei dinga khosung kamu masat pen ni ahi jeh in, len kasan. Haosapu kakou doh sah in, thu chu kadong tan ahile, ginmo ding ima kamudoh lou phat un, nomtah in keiho jong kakichol tauvin ahi. Thingpuibung kho hi in 200 val kholai ahin, thinglhanga dia kholen loi ahitan ahi. Jingkah in keiho jong kahung kithoudoh un, khosung hi kahin jon un. Mipi ho chun keiho kalhun u chu eimu uva hin alung u among un, amai u jong alhaisel un ahi. Haosapu kakihoupi in, kamai katom in, thingnoi helmet kakikhuh jeh a chun, koi kahi chu ahe pouvin. Haosapu koma chun thu chu kadong tan, He pa, thu akijah dan hi, nangho kho hi Burma sepai ho hung lut diu ti thu kajah un, itobang ham tin kadong tan ahile, aman jong, Boi, jan hi a jong ahung un, nangho ahung u ahet phat uva, amaho chu akile tauve. Boi, hung gei jep leu chun kho hi kichai ding ahitai. Khosung volunteer ho hi mi lhomcha bou ahiuvin, nangho hung gei leu chun atin lel diu ahitai, ahin tin ahi. Ken jong akho dinmun chu kahetan. Jan khat hi duty kapoh un ahile, sepai ho ahung kitol uve, ti thu kajah phat un, keiho jong amasa lam kadel phei un. Bunker a mi 10 toh volunteer ho kadalhah un, hiti chun jan khovah in kakikapto tauvin ahi. Jan pung 7 vel a kakipan un, jingkah lam pung 5 le makhai alhing tan. Firing chu athip naipon, kho ahung vah tan. Kei jong meichang gah kikhel ding katin ahile, ka op laitah meichang in akhah chu kahin hen. Aban chu kho kahe tapon ahi. Kho kahin het ahin, ka umna mun chu hospital ahitan. Ka kom chu kaven ahile, numei khat lungna tah a ana kap chu kahin mun. Kalung chu adongin, hei, kagah tin ahile, ama chu ahung kihei in, ahung kihei toh kitoh a chun, Hoisi ana hi chu kahin hetan ahi. Ama kamu mu a chun kakingin, seivah ding kahepon. Kavel a bodyguard aum jeh in, ima kasei thei pon. Bodyguard ho chu kasol doh in, Hoisi chu kakou nai in kahoupi tai. Si, nei dalhah nunga kahinkho che dan tin, thusim abul langa ho chu kaseipeh tan ahi. Heu, idia hibanga hi nei lungset ham? Heu, nang dinga kapang jing nalai e. U u, nadamdoh phat le lungtup molso ta hite, atin, ken jong nao, nalhasu taponge, henge, in lama kakipui ding ahitai tin, kalungset pen Hoisi kamu chu katahsa dammona a kon adamdoh chu kahung bangin, kakipah dan chu kakipana lama kamit a kon kipana mitlhi ahung pullhah lam jong kahepapon ahi. Hiche banga chun kalungset Hoisi jong amit a kon kipana mitlhi ahung vatlhah chu kamun. Hiti chun lha nga sung hi Hoisin jong genthei tah le hahsa tah in hospital a kaumna sungin eiboipi in, lhakang louva eiumkhompin, lha nga jouva hin kei jong katahsa adammona a kon ahung damdoh tan, officer hon jong kichol dingin eihin thah un. Hoisi jong in langa hinkho a chenkhompi din lungtup chu kana molso lhon tai. Hiti chun kum 5 ache tan, chapa melhoi tah khat kanei lhonin, tun chanu melhoi tah nei dingin taonan neigeldoh ute. Thusim akichai tai. Ahin ngai jouse, nabonchauh chunga kipa thu kahin seicheh kit e. Thusim aban ana ngah kit tau hite, nabonun mangpha.